Ja, magnano mbola tsara atsika jiaby ato amin'ny Facebook. Ja, mialatsigny izy ka matety mpiavy tony sotro kely fa misy fotoana ho nanginana, misy fotoana ho tenenana. Ke zegny somary mampisolanga ila ketiny any solangana mienteny zegny ke amerigny fialantsiny. Todiko manokagna ka za eo ano Ola Vantalaha Madagasikara. Sarotro moa zegny tsy volagna satria efa sangy mihoatra ny lohany raha misy raha ny fahitagna azy manokagna, fahitako azy manokagna satria efa nikitikitiky tombontsony Antalaha fô zegny ny fitondragna fo be nandritra ny mandana azy ny fanesisy zegny. Manomboky vidiny lavany efa tsy diriko eky zao raha ny vaovao hitako mielaela amin'ny Facebook agny zay mbola tsendriky azoko moa zegny ny tegna regroupement anazy ny famatorana le vaovao fa ohatra ny hoe atao Antananarivo ny maison de la vanille. Tsy eky nahandrema regny zegny manankory fa tafitohiny zany regny zegny de zegny zegny raha tegna andeha koragniko eto niany fa alohan'ny za hivolagna zegny za zegny misy raha remarqué le tiako atao zegny. Problème atsika Vantalaha baka atsika tsy solidarité, atsika tsy solidaire, atsika amin'izay andihizan'olo, angirian'olo amin'ny tampon-doha, tsisy raha vita. Atsika zegny kafa mbo misy olo mbo magnano raha mifampizaha karaha aloha tsy tokoniko le terme fanaovantsika azy karaha amboa magnino aloha tsy volaniky fampizaha aketo atsika tsisy raha vita kafa misy olo magnano raha olo tokony mbo toagnana de misy kafa nefa ndraiky atsika ny olo farany fiera amin'ny tanàgna fahaviantsika ka mbola Madagasikara fô raha koragny izy ka hola Madagasikara tsisy olo fiera n'olo Vantalaha amin'ny tany fiaviany. Zahay Vantalaha agnisan'ny raha fana raha mafiera atsika ary le Antalaha i za magnambarandrefa izy ka solidaire manana potentiel be tsy tokony karaha i situation ny Antalaha zegny raha tegna logique ny potentiel ny ville district ny Antalaha manokagna zegny le koragna. Fa atsika tsisy cohésion, atsika tsisy solidarité, ny mpitondrantsika lasité moa zegny efa tsy koragny fa milela aminjare Fobe agny aminjare Antananarivo agny. Ity le terme tsy maintsy mandroso ty moka zegny ohatrany mahakamboza be mihemy marigny azy satria ohatrany tsy hita moka ny fandrosona misy fa averimberigny fogna le terme hoe tsy maintsy mandroso fagnabadoagna zegny aminaha miembotra ary ny fahitako azy fa tsy maintsy mandroso nefa bon igny moa anjara ny tsiraikaraiky magnano analyse nazy fa za tsy diditra amin'igny fa ny tegna mampasadikitra zaho za ty maison de la vanille natao Antananarivo. Za zegny sarotiny be aminazy igny satria izy igny zegny agnisan'ny fond hitadiavanay bailleur agnatin'ny document ny fondation zay eritreretiny andeha atao ty zegny satria mitady ny sintonana ny amilomagna ny station vanille Ambotsara sy ny maison de vanille zegny zahay amizao kaiky le raha efa nambidiny sasany ke mba raha mbo possible zegny mba hangatagna zegny fagnazavagna avy amin'ny mpitondra mikasiky zay raha zegny famarignany zay raha zegny na zare avy amin'ny région na zare solombavam-bahoaka mba arignesina ny vaovao marigny makasiky raha ty fa mampialamboetry fiaign'olo maro za mino fa tsy za raiky ka eto zegny za tonga de misintony saignintsika atsika tanora surtout le zokozoko regny moka zegny fa tsy de nampita zay culture na solidarité zay amitsika fa atsika zay génération 80 90 jusqu'à 2000 aza aloha atsika mba hitsangagna aminjay aloha atsika ndray andraikitra fa efa atsika ny olo maventy aminjao iambiny zova atsika fa raha natsika ne foagna forogno amin'ny tanàgna ny Antalaha fa raha ny ranomasina mbola entinjare aminjare agny aketsika voatetry atsika mandry fô mieritro magnano karahan'izay io laby zoko tsika maventy aby zare i tsy miasa lao amitsika zare tsy mieritreritry tombotsoa zaza fafara tombotsoanjare fa raha eritreretinjare zegny atsika jiaby samby nametry
Zanakanjare mety Antananarivo mianatra andafy je sais pas fa antalahany ntsika zanakansika zanak'olo fa mbotra lagnina zanak'olo fa mbalabe andeheza zanak'olo fa mbo tsara andeheza mafinaritra zegny raha tiako mba hisontonagna saignintsika hely fa fotoana donc zao tokony raha mba mampitsangana ny ambom-pontsika fa efa tegna efa tsy izy kosa raiky ty ya nagnano tamy région take igny jeha tsika nagnano niosy koa skilité jeha tsisy raha vita izy ke mba hataova amy tany hafa edy exemple farany tsotra fa maiziko atsika zao moa fa région moa zao tegna mandrava ataova hoe Diego ataoko hoe région Diana zegny mba kity edy hoe alagna amy Diego antsiranagna zegny ny renivohitry partany renivohitry ny faritry Diana aloha Afindrambilobe ataova magnano zegny edy a Diego agny antsirana zako misy anteran'olo akagny edy fa atsika zegny misy décision ndraha karahan'igny mangigny dommage moa zegny za tany lavitra fa zaka mbo tagny mba mety mbo nisy raha mbo taritiko olo hely fa efa tsy mety loatra le raha ary le atsika zay mbo nahita fianaragna hely zegny ny tegna mampalahelo aminazy ty atsika mihitsy ny mangigny atsika mihitsy ny jeha nefa atsika ny olo mbo tavandreny fiarahamonigny mba nampianajanaka ihany ny olona avantala ary maro olo mahera ny olo avantala fa eza sindry amina raha situation misy karake jeha tsisy mivola raha magnano akory loatra raha nahazo ilo loatra fitiavam-bola magnano akory loatra fitiavan-tegna magnano akory loatra ke zegny somary mampahininy za hely zegny amin'ny andro matsagna ty de mba angatagna fagnazavagna bebe kokoa amy mpitondra antsika amy solontegna antsika raha mbo afaka magnazava moa mampatony ny fony tsiraikaraiky hoe tsao fotsiny igny vaovao mandeha igny fa tsy marigny igny de mba mitondra proof fa maro ny zavatra voakitikitika aminazy ty tegna maro donc zegny tsy dia lava koragna loatra za fô igny zegny ny tegna votoatiny ny raha tegna tiako aviagna zegny atsika ndo mba hitambatra ndo mba ho solidaire ka mbo misy olo magnano raha mbo toagna magnano karahan'zegny fa tsy raha eritreritry hoe agnino ka amy zalady ino raha tataony ingahy hely ty efa zegny raha mandeha regny tegna ino raha tataony zalahy sy raha tiana atao ingahy vo mihetsika olo araiky efa zegny tonga de réflexe ny sasany voalohany donc zegny fotoana an'izao za zegny nahita velombolo be za tamin'ny festival tia nandeha farany ty igny zegny mety mba tangasagna eky donc za olo antala mba mifanoha ka mba misy raha ataony zanaky antala mba mifanoha mety mbo tonga faly be zegny mafiera be ary za mety zaza raiky fa maro olo nety fiera tamizegny fa aloha zegny tsy ajanogny tsika amy fiertentsika zegny any le raha aloha atsika mba magnano action aloha atsika mba asehontsika démonstration fa atsika mivondrogno karahan'zegny fa atsika andihizan'olo an-tampon-doha tsy sa tavela ho za ino raha ndimiasany zanaky atsika ino tsisy le raha mbo fanagna ilintsika alagna amitsika koa atsika mangigny je ny mpitondra antsika mangigny je tsara gnasigna feona raiky ny vahoaka nefa fa misalamboetry hoe magnakory ty tsisy mba raiky mba masamby vola raha manankory loatra zegny ajanoko aty koragna anahy fa tsy de manjary mihititra fa intagny trafonkenao me mahery izy ty ambava ao ampo mieritreritra raha misy raha tsy mety raha nivolagniko za fô aria fô tenina fô aria fa za azariagna fitiavagna fô mahatonga raha jiaby zegny fitiavagna ny district n'Antala fitiavagna fitsinjovagna ny taranaka Faramandimby fa atsika ho forogno atsika io tsisy raha hanagna nany ake tsy vomboatra maratra le mbo ela nagnantena ka alagna zegny zalahy efa tsy izy ke tegna fa tsy izy merci